Лераме бусулба нах! Лераме бусулба нах! Оцу лаьттара волчу Дала хӀокху дуьненан арахьа яццана меттигаш кхоьллина шуна. ХӀара дуьне кӀезиг хӀума ю шуна. ХӀара дуьне жима ду шуна. ХӀокху дуьненан хьийзар жима ду шуна. Тахана аша хатта Ӏилманчашка мел ду хӀара дуьне, дуьненан Ӏаламаш хьалха. Дала кхоьллина баттана стигална, малхана хьалха, стигланаш хьалха мел ду хӀара дуьне хатта. Хуур ду шуна мел жима ду хӀара дуьне. ХӀокху дуьненан хьалха хьо мел ву, хьайн кийрахь долу дог мел жима ду хьажа лераме. ТӀаккха а ву хьо Делах шек волчарах, тӀаккха а ву хьо нахана зулам дан гӀертачарах, хьайн тӀехула ницкъ буй ца хууш. АллахӀа ницкъ бицбина ахь, хӀара дуьне лелош волу, малх шен некъа тӀехь, бутт шен некъа тӀехь, وكل في فلك يسبحون, хӀора шен-шен некъа тӀехь лелийта ша Дала. ХӀара дуьне мел жима хӀума ю. ХӀара дуьне мел жима хӀума ю Дала кхидолу кхоьллина даккхий хӀуманаш хьалха. Дала кхоьллина стигланаш хьалха. Буьйсанна араваьлча стигалахь екъна йолчу седарчашка хьаьжний хьо, лераме бусулба стаг, Дала муьлхха седа хьабаьхча, миллиард лаза малхал даккхий догӀанаш. И малх мел боккха бу хаьа хьуна дуьненахь. И шадолу хьуна гуш долу седарчий, оццул гена яккхий йоцурчаш йолуш долу и седарчий, дуьненан цхьа стигал бан яц хьуна. وزينا السماء الدنيا بمصابيح. Дуьненан стигал ша седарчашца хазийна Дала боху дела. Оцу стигаланех дехьа хӀун ду те? Оцу цхьана дуьненан стигала седарчех дехьа кхин цхьа стигал юй те? Цунна дехьа кхин цхьаъ юй те? Элчано, Ӏалайхиссалам, билгал дина иза. Ша МиӀража Дала вигинчу хенахь, цхьана стигаланера шолгӀачуьнга ваха цхьаъ чаккхе йоцу гӀум аренгахь гӀум буьртиг санна карийра шен дуьххьарлера стигал. ШолгӀа стигал кхоалгӀачуьнга ваьлча, кхоалгӀачун хьалха цхьаъ чаккхе йоцу гӀум аренга кхоьссина шай санна жима яра цуьнан шолгӀа стигал. Иштта ворхӀанга кхаччалц. И ворхӀе стигал Дала кхоьллина курс олуш цхьа хӀума, цунна хьалха кхоьссина, цхьаъ чаккхе йоцу гӀум аренга кхоьссина шай санна ворхӀе стигал. И курс Делан Ӏаршана хьалха ахь кхоьссича, Делан Ӏаршана хьалха цхьаъ чаккхе йоцу гӀум аренга кхоьссина шай санна жима хӀума ду и курс. И Дала кхоьллина долуш долу Ӏарш Делан Ӏилмане дилча, цхьаъ чаккхе йоцу гӀум аренгахь гӀум буьртиг санна жима ду и Ӏарш Делан Ӏилманга. Делан Ӏилманга цхьаъ кхочур вац шуна. ХӀетте дехьа ву хьайн хьекъал дукха. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Ӏилманах шуна цхьа кӀеззиг хӀума а бай ца делла ма боху Дала. Ӏилманах цхьа кӀеззиг хӀума бай ма ца делла хьуна Дала. Тахана дӀаболу бусулба нах карабо вайн. АстагӀфируллахӀ, бусулба бац уьш. كافر بالله مرتد. Бусулба ву бохуш, нахана юккъахь лелаш керстал деш верг ву иза. ХӀун олу цо? ХӀара ислам дин дацахьара маьрша хезар адамаш бохуш. ХӀара ислам дин бахьанехь цивилизацех кӀеззиг тӀаьхьадисина шаьш бохуш бу. ХӀокху динан Ӏилманах кӀеззиг тӀаьхьадисина шаьш, ислам бахьанехь олуш берш бу. Хьовсийша, Ӏабдул-Хьамид Кишк, Дела реза хила цунна, Мисаре волуш волу даӀи, хӀокху дуьнен чу тӀаьхьара баьӀшар чохь хилла волуш волу даӀи Ӏабдул-Хьамид Кишкас хӀун боху? Мухьаммад цӀе йолуш цхьа стаг Мисарера, Египетера. Иза вахара немцой болчу пачхьалкхе. Немцой болуш болчу пачхьалкхе церан хьалхаваьлла волуш волу министр куьйгалхочуьнца шен къамел хиллачу хенахь, оцу бусулба ву бохуш волчу Мухьаммад цӀе йолуш волчу масане Мухьаммад ву харцо лелош. Масане Ӏабдуллахь цӀе ерг ву, Делан лай воцуш ша, шен цӀарах долуш мискъала зарратал ма доцуш. Мухьаммад цӀе йолуш волчу стага хӀун боху хьовсийша немцо? Керста стаге. АллахӀана цхьа а сужуд дина а воцуш волчу керста стаге. Цу керста стаге хаьттира. Оцу керста стага хӀокху бусулба стаге хоьтту: «ما حال المسلمين؟» ХӀун ду хьал бусулбачу нехан? Хьовсийша, бусулба ву бохуш хӀун бац? Бусулбачу нехан хьал тиша ду, бусулба дин бахьанехь шайн. И бусулба дин шайн дацахьара, шу санна цивилизаци хир яра, шу санна хила ницкъ ца кхочу тхо бусулба дин бахьана долуш. Керста стаге. Далла сужуд дина а вац шуна иза. Оцу керста стага тӀаккха хӀун боху? Я Мухьаммад, хьан цӀе Мухьаммад ю? Хьуна хьарам ю и Мухьаммад цӀе. كافر بالله. Дела керстанал деш волчу керста стага боху цуьнга: хьуна хьарам ю хьайн цӀе. Ислам дино тӀаьхьа дитина бахахь шаьш. Ахь хьайн Дела ву бохуш волчу Делах дуй бу ша, ислам дино шу тӀаьхьа ца дитина, шу ислам дино гӀардаьхна тхо-м дуьнен чохь. Ша вуьгур ву хьо цхьана метте аьлла, оцу немцочо тӀаьхьа а хӀоттийна, бусулба ву бохуш йолу стаг йигира шен царна цхьана больнице. Цу больницехь дӀаяздина цо чу волчу неӀарехь даккхий элпаш яздина гайтира цунна, хьажал, дӀадешал эцу тӀехь дерг. Оцу бусулба стага дӀадешна немцойн маттахь, цунна цу тӀехь яздина гира: Адам Дала кхоьллина, цуьнан кийрахь йолуш йолу хьела кхаа декъе екъна. Цхьа дакъа даарна, цхьа дакъа хина, цхьа дакъа хӀаваъан Дала кхоьллина цуьнан кийрахь. Бухахь яздина Мухьаммад бин Абдуллах. Абдуллах кӀант Мухьаммад, и вевзий хьуна? Шайн больницаш тӀехь дӀатоьхна хьуна иза. Шу сийлахь волу Мухьаммад ву хьуна шаьш больницаш тӀе дӀатоьхна иза. Фалак Ӏилм, тӀиб Ӏилм, лоьрийн Ӏилм, седарчийн Ӏилм, математик Ӏилм, алгебра Ӏилм, кхидолу дуьнен чохь долуш долу поэзи Ӏилм, и ша долу Ӏилманаш оха-м шуьгара хьаэцна хьуна бакъдерг дийцалахь. Дера, шуьгахь ду ислам дин аьлла керста стага. Сан тхоьгахь ду шу. Сан тхан буйнахь ду шу хьалаьцна оха. Дера, шуьгахь ду, аша Къуръан доьшу, аша ламаз до, аша хьаьж до, аша марха а кхобу. Делахь сан тхоьгахь ду. Оха и дӀахьо, аша и ца тийна. Шу дайша хьалха болчу бусулба наха тӀаьхьа, шу тӀаьхьадогӀучара ледарло йина ца тийна, оха кхин дӀахьош ду. Ткъа тилла даций шу ислам дино йина. Тхуна хьекъал делларш шу ду аьлла. Ткъа а тергилар долу шаьш, аша Ӏамийна шуна шу тхуна тергаш хила. Шаьш Дала кхоллалц иза эхарте даззалц цкъа а тергилаш хила бац шаьш Европехь. Бусулба нах сивак хьокхуш тергаш цӀанъеш белла. Бусулба нах терг цӀано Ӏамаяллалц. Бусулба нах шайн дин Ӏамадаллалц. Бусулба нах шайн хаза хӀума гайталц. Ткъа дуьненан хазалла хӀун ю ца хууш, хьакхарчийша дуьйцуш Ӏийна шаьш. Ткъа муха витина оцу ислам дино тӀехь? Бехк хьенан бу? Бусулбачу нехан бу. Тахана вай мел дукха ду? Мел дукха ду вай коьртеш? Дала хьаделла-кх вайна коьртеш. И Ӏилма Ӏамо Дала хьуна хьекъал делла. Амма гӀофал оцу Ӏилманах. Седарчий Ӏилма, дуьненан Ӏилма. يا أيها الألباب، يا أولي الألباب, хӀай хьекъале дай бохуш, АллахӀа ма ву вай кхойкхуш Ӏаш. Хьекъалчу дуьйла, хьекъале хила, дуьне, эхарт Ӏилма Ӏамаде шайна. Амма вай ламазехь кӀел иштта лоцу, куьг иштта дуьллу, ахь вахьдохуьйту, ахь хьалдохуьйту бохуш, уьш Ӏаш шаьш керста нах лакха хьалабевлла шайн Ӏилманца. Вай пӀелг билларг уьш Ӏаш ду, лаххарчу барамехь куц бай доцуш ду. И пӀелг ца биллича а элчано, Ӏалайхиссалам, хӀума а ца лерина долуш. И мел кӀезиг долу хӀума уьш Ӏаш шаьш керста нах даккхий гӀуллакхаш дина. Вай мичахь ду тӀаккха? Ислам дино дитиний вай тӀехь ца дитина, валлахӀи, вай хьекъалш ца хилар. Вай низам ца хилар, вай низам мацхир ду, вайна юкъахь тешам мел бу, вайна юкъара тешам дӀаделира, низам дӀаделира. Хьарам долу даьхни вайн хьакъ делира, цо дӀадаьккхира. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара хьаьжжатул-вадаӀ бина хьехам, тахана дуьненан еа маьӀӀехь бусулбачу нахана тӀехула, бусулбачу нахана тӀехула олхазарш санна хьийзаш бу-кх и хьехам, цкъа а бусулбачу нах бицбина боцуш. اتقوا الدنيا، اتقوا النساء. Дуьненах, зударех кхералаш, дуьххьара питана зарах хила деза ду шуна. Зударех кхерар хӀун ду? Зударшкара хьадолуш долчу питанах кхералаш, церан меттанех долуш долу питана. Тахана-м зударий ларош бац питана дан, стегарш хьадаьккхина цаьргара. Стегарш цаьргара озийна хьадаьккхина эладита, уьш кхуьуш бац тахана. Уьш болх бан хӀиттина, тахана стегарий хьаэцна эладита. Хийцабелла уьш цхьа кӀеззиг. Элчано бохучуьнга ладогӀа вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зударий шун куьйгалле тӀехӀиттинчу хенахь, цара шуьга омранаш а деш, шу царна церан омранна муьтӀахь хилча дийнахь, валлахӀи, оцу лаьтта тӀехь лелачул, оцу лаьтта бухахь гӀоле ду шуна шуна. Далар гӀоле яра шуна боху. Валар гӀоле ю хьуна, зуда хьуна тӀехь къамел хуьлу. Цо хьоьга омра деш, Хьо кӀезиг санна муьлхха хуьлу. И хьоьстуш нана чехо. Накъост вазвеш, ден везвеш. Ма яхь дуй. Лераме бусулба нах, вай хӀора а шен дегӀехь нисдалахь, нах нисбан вай гена ду шу. Ахь хьайн дегӀехь нисдахь, и цхьа низам, низамул ислам, хӀокху ислам дин низам, хьо цхьаъ нислахь хӀокху дуьнен чохь. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волуш волу висина стаг дехьа а ваьлла, хьуна зен дан ваьлча, мискъала зарратал хьуна зен дан ваьлла, хьо нисвелла мел ву. Хьо Делан динехь мел ву. Хьан бӀаьргашна Дала хӀокху дуьнен чохь ялсамане гойтур ма ю. Нагахь санна хьо хилахь, хьо Дала бохуш болчу некъа тӀехь. Нагахь хьо кхерахь оцу мунафикъаллин сифатехь. Асхьабаш даимна боьлхуш, кхоьруш хилла оцу мунафикъ сифатехь. Цара олуш хилла цхьа кӀезиг шайгара хӀума даьлча, мунафикъ хиларна кхоьру шаьш шех даьлларг. Оцу мунафикъаллах ца кхоьруш верг, шегахь и хир дац бохуш, ша тешаме хеташ верг. ХӀун ду шуна? Бусулба стагах цердар, иза а ду шуна мунафикъ стаг. Цхьаъ дуьйцуш лелош кхин хилар, уггар доккха сифат ду шуна мунафикъ. Мунафикъ стаг сифат ду шуна, дуьхьал хаза вистхуьлуш, букъ ма-берзина нахана луьйш валар. Тахана вайн юкъахь мел йоккха ю иша. Мел йоккха ю иша и дерзар вайн юкъахь. Тахана вай хила деза, лераме бусулба нах, хьайн матта тӀехь дерг даг чохь долуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша ислам дин оццул йоккха хан чохь дуьнен чу муха даьржина моьттуш ду шу? Туьрций! Ла валлахӀи! 1000, 2000 вахана туьрца дуьне муха дохку? Бакъ дац иза. Туьрца ца даьккхина иза, цӀарца ца даьккхина иза, маттаханашца ца даьккхина иза, шайн меттанаш тӀехь дерг дегнаш чохь хиларца даьккхина иза. Цара элчанца байӀа еш хенахь куьг лоцуш хилла: «Я Мухьаммад, тхайн дегнаш чохь дерг вайн меттанаш тӀехь лелор ма дац». Оцу хӀумано ислам дин хӀокху дуьнен чохь даьржина. Тахана адамаш матте дирзина ша дерриг, матто дӀаолу, даг чохь цунна кхин ду, нах цунна тӀехь болуш бац. Матто цхьаъ дуьйцу, даг чохь кхин дац цуьнан. Хазачу хабаро, Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах дӀа нах богӀур бу-кх, хаза меттанаш долуш, цара хьадуьйцург цкъа а даг чохь доцуш, нах хьехо гӀерташ, нах тило гӀерташ. Ма йоккха дакъазалла ю-кх царна. Лераме бусулба нах, хӀокху дуьнен чохь хьайна хаза хила долу дахар дезахь, хьайна паргӀат вижар, гӀаттар дезахь, хӀокху дуьнен чуьра хьо ара волчу хенахь хьайна паргӀат ца далар дезахь, хьо кош чу вуьллучу хенахь хьан каш хьоьца кӀеда-мерза хилар дезахь, хьан каш чохь хьо цхьалха висина, хьан накъостий юхабирзинчу хенахь, чудогӀуш долу шина малико хьоьга олучу хенахь: «أين ريحك؟» Стенгахь ю хьан хаза хьожа? Яхкелла хьожа ма йогӀу хьоьга. Стенгахь ду хьан турпал дегӀ? Меттах хьош ма вац хьо. Стенгахь ду хьан бӀаьрса? ГӀелделла ма го шайна. Стенгахь ду хьан кхердар? Наьннашкахьа хьо вууш ма го кхунна. Хьан накъостий, хьо везаш берш, уьш дӀабоьлхуш ма го тхуна. Хьо каш чохь цхьалха вуьйш ма го тхуна. АллахӀ Дала тӀаккха хоуьйту оцу лайна, шен каш чу виллинчу лайна: «أنا الحي الذي لا يموت». Даим дийна а волуш, къа лийр воцург ша ву. «لماذا ضيعت أمانتي؟» Ша хьайна тӀедиллинарг зе хӀунда дайира хьан, шен лай? Оцу дийнахь хьайна кӀеда-мерзалла дезахь, кхана догӀу долу къематде Дала дӀахӀоттийначу хенахь, оцу къематде дахлур ду-кх, лераме бусулба ваша, Дала Къуръан чохь ма-аллара, 50 000 шарахь дуьнен чохь ягар еш йолчу заманахь. Оццул деха хир ма дуй къематде. 70 000 шо. Леха хан ю, Ӏазап бу ахь яккха. Оццул дакъа дийр ду ша, боху Дала, къематде. Бусулба стагана мел деха хир ду аьлча, оцу бусулба стага ша лаьтта тӀехь волуш дина долу ши ракаӀат ламаз санна сиха чекхйоккхур ю ша цуьнан. Хьо дуьйш Делан къинхетама, ши ракаӀат ахь ламаз деш санна сиха чекхйоккху хьуна Дала. И хьо лууш валахь, и хьо лууш валахь, лераме бусулба стага, Хьо верзийла хӀокху Делан дин тӀе. Айхьа дуьйцург хьайн даг чохь дуьтуш, хьайн даг чохь дерг матта тӀехь лелош, бакъдерг дуьйцуш, Делан таӀор тӀехь хӀоттийла хьо, хьо валарна гергахь тӀаккха хьо хир ву декъала, иншааллахӀ. ХӀара дуьне дезаш хьо велахь, хӀокху дуьнен чохь паргӀат маьрша вахар хьайна дезахь, хьо верзийла оцу Делан дин тӀе. Оцу дин тӀехь букъ ма беттийла. فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. АллахӀ Дала кхойкхуш мохь бетташ хьоьга хилчахь. فمن أعرض عن ذكري, хӀокху шен хьехамах Къуръанах ахь букъ тохахь, فإن له معيشة ضنكا, хала хила долу дахар цуьнан ду шуна. Хьо хала ваха лууш валахь, букъ тоха, гур ду хьуна Дала хало гойтуш. Рицкъ дерг, вехаш верг, хьал дерг ю моьттуш ву хьо. Ирсе дахар дерг вац, валлахӀи, хьечу нахах хьоьгуш шен ца далар валлахӀи. Вахьа а ца ваьхьа шен даьхни дӀахеца. Вахьа а ца ваьхьа шен даьхни дӀахеца, а миска стаге ца туьйсуш ву иза даим. ПаргӀат дӀалуш миска стаг шен луушехь, шен кор неӀ диллина паргӀат хьалагӀатта шен луушехь. Шен тахана даа рицкъ далахь, алхьамдулиллахӀ, олу цо. Тахана шен рицкъ кхачийта хи карахь дерг Раззакъ АллахӀ ву, олу цо. И ву ирс долуш вехаш ву. КӀезиг ю хьан хан, хьан хан кхачалуш ю, ялсамани шуна Дала кхоьллина хьуна цу чу ваха сихо е. И ялсамани шуна Дала ша кхоьллинчу хенахь, хазийначу хенахь, Дала ца каллами, йист хила шега ялсамани аьлла, Дала шен ницкъаца йист хилийта. Хьан мотт лебеш волу Дала хала даьккха хьуна, латта эчиг муьлхха а ле. Дала йист хила ялсамани элира: قد أفلح المؤمنون. يا رب، قد أفلح المؤمنون. ХӀай шен Дела, ма декъала хилла и бусулба нах. Дуьххьара йист хилира ялсамане, ма декъала хилла и бусулба нах. Ма декъала ю царна. АллахӀ Дала тӀаккха дуй биира: وعزتي وجلالي. Шен сийлаллех, шен ницкъаца дуй ма бу хьуна ша ялсамане, пис стаг хьуна чу ша ваийтур ма вац. Пис стаг хьоьца ша хуьлуьйтур ма вац ялсамане. Хьовсийша, лераме бусулба нах, хӀара дуьне, الدنيا ساعة, хӀара дуьне цхьа сахьт ду, فاجعلها راحة, хӀара дуьне хьайн паргӀат де. ХӀокху дуьнен чу хьайн маьрша ваха лаахь, хьо тӀеверзийла Къуръан, суннатан, ислам динан, ла илаха иллаллахӀ, ла илаха иллаллахӀ бохучу дашана хьо тӀеверзийла, тӀаккха хьо хир ву-кх декъала хилчара. Оцу лекха хир волчу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала ла илаха иллаллахӀ бохуш дахар лойла вай. Вай даларна гергахь тӀаьххьара дош Дала дойла вай. Ла илаха иллаллахӀ. Оцу лекха хир волчу Дала вай кешнаш чу доккхучу хенахь, вай баьхна долу ла илаха иллаллахӀ бахьана долуш кешнаш дуьне дойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала хӀоранна кешнаш хьалагӀатточу хенахь элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: المرء مع من أحب, хӀара къонах къемат дийнахь шен дукха безачаьрца хир ву аьлла, вайн дукха безаш волу Мухьаммад, цуьнан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла хилла царна тӀе байракхаш бухахь гӀиттадойла вай Дала. Оцу лекха хир волчу Дала шен ниӀмате ялсаманех ма хьегадойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала жоьжахати тӀе.